Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Nakhussu bidzikrihim ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Yai Haji Mukhlis Ansori, rabuèpon dhâri Pondok Pesantren Nurul Iman Lawangan Daya sè sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Yai Saiful Anam, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Yai Fathur Razi, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Yai Farid, salaku pangondhâng, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Akhil Mahbub, Yai Rizal Umami, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran pinisepuh, secara khusus tokoh masyarakat, tor jhughân secara istimewa Lurah Lawangan Daya èngghi ka'dinto Bapak Misjayan, yang pada kesempatan malam hari ini juga hadir di tengah-tengah kita, Bapak Rahmandar, bân sadhâjâ jajaran tokoh, bân sadhâjâ para seppo sè hadir. Sahibud da'wah wa sahibul manzil èngghi ka'dinto Bapak Sulistiono beserta jajaran majelis keluarga besarèpon. Bân sadhâjâ hadirin muslimin sè kasempatan mangkèn alèngghi è ka'dinto tempat. Ngèrèng, kaulâ bân ajunan sabellunèpon amojhi bân asokkor dâ' ka Allah kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Bhâdhân kaulâ yakin kasarengngan kalabân ridho Allah è malem samangkèn kaulâ bân ajunan alèngghi è ka'dinto tempat dalam rangka dzikra Maulidin Nabi, nga'-ngènga'è kalahirannèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân torè ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto orèng sè palèng èarep partolonganna bi' kaulâ sareng ajunan, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Sehingga kaulâ bân ajunan è malem samangkèn alèngghi apolong, mowang bâkto, tadâ' laèn, kèng dhemmi onto' arebbhu' mè' pola kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè ètolongè. Karna neng arè ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kennal antara lakè bân binè, antara ana' bân rèng towa sadhâjâ patang buru, ca'èpon Allah, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Ketika è ara mahsyar èpapolong sadhâjâ manossa, lakè buru dhâri binè, ana' nyèmpang dhâri bapa', sadhâjâ sè kennal ka'dinto patang buru tako' èpèntè partolongan. Bâdâ sèttong orèng sè ta' buru, justru nyarè orèng sè èkakennal, nyarè orèng sè bâdâ sambhungan. Pasèra sè asambhung? Sè maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bhâkal èsarè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, rabuna kaulâ ajunan è sa'at mangkèn akadhi ghellâ' sareng penata acara ènyata'aghi idharus surur, idharul farah was surur. Kaulâ bân ajunan amolod ka'dinto, sè partama kèng nampa'aghi parasa'an bhunga, nampa'aghi parasa'an senneng, polana è bulân samangkèn ka'dinto dhimèn èlahèrraghi orèng sè sanget molja. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa mè' parlo aneng-senneng, para hadirin? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti salah satunya menyatakan, kaulâ sareng ajunan sesuai kalabân parèntaèpon Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Manabi kaulâ sareng ajunan èparèngè fadl, kalebbiyân, kautamaan dhâri sè laèn, ketika èparèngè rahmat sareng Allah, falyafrahu, pabhunga. Bân sala sèttong rahmat ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, akadhiyâ dhâbuna Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Aponapa mè' kodhu bhunga kaulâ ajunan attas lahir Ghustè Kanjeng Nabi? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto ajhellasaghi bahwa bhunga dâ' kalahirra Ghustè Kanjeng Nabi ampon abhuktè masalamet orèng sè èennas calaka sareng Allah è dhâlem Al-Qur'an. Èbâli'na polè. Bhunga dâ' lahirra Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto masalamet, ampon abhuktè masalamet orèng sè sareng Allah ènyata'aghi calaka è dhâlem Al-Qur'an. Pasèra? Kanjeng Nabi ka'dinto andi' majhâdhi' nyamana Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jahal. Mè' aghellâ' kennal. Abu Jahal nèka bânnè pamanna. Sè pamanna nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka majhâdhi'. Abu Lahab ka'dinto sareng Allah amolaè ghi' odi' nèka la ènyata'aghi jhâ' bhâkal calaka. Nèka salah satu mo'jizat Al-Qur'an. Jhâ' sakènga bânnè Qur'an, bân jhâ' sakènga Qur'an bânnè dhâri Allah, ta' kèra bângal orèng ghi' odi' èkabâlâ jhâ' bhâkal maso' naraka. Anapa? Karna bisa saja matèna dhâggi' matè Islam. Tapè karna ka'dinto mo'jizat. Dâlem kitab Ulumul Qur'an ènyata'aghi salah satu mo'jizat Al-Qur'an nèka sè lowar biyasa. Al-Qur'an ka'dinto bisa nantowaghi, èkabâlâ amolaè ghi' odi' jhâ' orèng nèka bhâkal calaka'a. Padahal jhâ' sakènga bânnè dhâri Allah bisa saja nèka aobâ. Mon pas èkabâlâ Abu Lahab calaka, mon bânnè dhâri Allah, pastè Abu Lahab nèka aobâ maso' Islam. Jhâ' engko' Islam abâlè ta' cocok Qur'an. Tapè karna memang dhâri Allah dan ini merupakan i'jaz, ta' bisa nyèmpang. Kalabân dhâbu, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Calaka Abu Lahab. Abu Lahab èvonis maso' naraka, èvonis calaka sareng Allah è dhâlem Al-Qur'an. Kèng Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, Abu Lahab nèka makè maso' naraka ta' padâ narakana bân orèng-orèng kafir sè laèn. Ponapa bhidhâna? Abu Lahab setiap malem Senin bân setiap arè Senin sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu'. Aponapa mè' bisa prèi, sementara orèng kafir sè laèn ta' prèi? Sementara orèng kafir sè laèn bisa saja ta' menentang akadhi Abu Lahab. Abu Lahab nèko menentang luar biasa dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mè' bisa prèi setiap malem Senin bân arè Senin. Satu alasan, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Polana Abu Lahab ka'dinto bhunga ketika Ghustè Kanjeng Nabi èlahèrraghi. Aponapa mè' bhunga? Tradisi kafir jahiliyah nèka mon andi' ana' binè', ana' binè' nèka aib. Sehingga mon andi' ana' binè' nèka todus. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil untsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ lahir ana' binè', rèng Arab nèka mowana ma'ar, mèndhâr, mèra, todus ka tatangghâ. Sampè' Sayyidina Umar ketika bâkto kafir, ana'na ngrembi' binè', dhuli èngalèyaghi lobâng, èbhendhem bi' odi', tako' peddhâng ka tatangghâ jhâ' ana'na binè' nèka. Polana makèla Umar nèka mennang akèkèt, mennang acarok. Sayyidina Umar nèka lakar molaè ghi' ta' Islam, lakar mon acarok mennang ètthok. Bâdâ sèttong pasar nyamana Pasar Ukas. Bân taonna bâdâ'aghi lomba acarok. Umar nèka mennang ètthok. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdu'aaghi Islam nèka malè èpamolja bi Umarain, kalabân duwâ' Umar. Umar bin Khattab, sè nomer duwâ' Umar bin Hisham. Bi' Allah èsambhâdhânin Umar bin Khattab èpamaso' Islam. Mangkana ta' heran ketika maso' Islam Sayyidina Umar nèka napa-napa polè orèng kafir, sètan nèka tako' Sayyidina Umar. Ap-sa'ap nèka tako'. Mangkana, "Inna syaitana la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ro'-kèra ajhâlân è sèttong lan-jhâlân, mon lan-jhâlân nèka èjhâlâni Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dâri lao' ka dâjâ, sètan dâri dâjâ ka lao'. Sè nyèmpang nèka sètanna. Pang tèmor kana' bâdâ Umar. Mangkana Kanjeng Nabi nèka hijrah secara tek-ngètek tako' èpangghi rèng kafir. Kalagghuna Sayyidina Umar ngèdhing berta Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek. Kalagghuna Sayyidina Umar ajhâng-onjhâng rèng kafir. Kala ta' kèra mangkèn sè bâdâ Sayyidina Umar. Rèng kafir pas èonjhâng èpakka Ka'bah kabbhi, sampon apolong, "He, ma'asyiral Quraisy, kèdingngaghi, Umar bin Khattab lagghu' hijrah dâri Mekkah ka Madinah, noro'a Ghustè Kanjeng Nabi. Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dâri bhâdhânna? Sapa sè terro binèna dhâddhi janda? bân sapa sè andi' rep-arepan ana'na dhâddhi jâtèm, amba' Umar, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi. Rèng kafir jahiliyah makè bhughâng mèkkèr kèya, anu apa ngamba' panyakèt? La padhâng panyakèt mon èamba' nèka. Sayyidina Umar nèka tokoh yang disegani, todus ketika ana'na binè' sebelum maso' Islam èpendem dhi'-odhi'. Mangkana Abu Lahab andi' budhâk binè' nyamana Suwaibah. Suwaibah nèka èpakon abhârengngè Siti Aminah ketika Siti Aminah para' lahèra. Akhèrra saamponna teppa' ka arè Sennèn, sobbhu sekitar korang sajjhâm, Allah matoron empa' bidadari dâri sowarghâ. فثنتان من حور الجنان تبتتا، وآسية مع مريم بنت عمران. Bâdâ duwâ' bidadari asli èpatoron, sè duwâ' manossa hebat luar biasa èpatoron dâri sowarghâ untuk arabât kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra manossa hebat? Asiyah, binèna Fir'aun laknatullah. Sè lakè' ngako pangèran, sè lakè' kafir, sè lakè' amosoè Nabbhi bân Rasul Nabbhi Mosa. Sè binè' bisa maso' Islam, bisa salamet. Hebat ta' hebat? Sè nomer duwâ', wa Asiyah wa Maryamu bintu Imrani. Siti Maryam rèng seppona Nabbhi Isa ta' toman kalowar dâri masjid, ibadah malolo. Sakèng dâri hebatta sampè' bi' Allah èkasokanè makon Malaèkat Jibril èpakon kèyop obu'ung tabu'ung Siti Maryam kalabân idin Allah, meskipun ta' alakè, kèng èsarèpo malaèkat ngandung. Ta' alakè, ngandung. Hebat ta' hebat? Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. È Bhângkalan. Mon è kanto lo ca'-ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ. È Bhângkalan nèka, adhu, tanya'aghi tatangghâna, "Mè' ngandung kakè, Lè', jhâ' ta' alakè?" Ghi' nyambit, "Tao, Bu', ngarang ko' nèndhâ Siti Maryam, èko." Can malaèkat jhâ' pora-pora colo' ngarang. Duwâ' nèka èpatoron untuk arabât lahèrra Ghustè Kanjeng Nabbhi. Saamponna Kanjeng Nabbhi nèka lahèr, akhèrra sè nyama Suwaibah budhâk nèka pas alapor ka towanna, "Tuan, tuan, sekarang Siti Aminah sudah melahirkan menjelang subuh. Sampeyan sudah punya keponakan. Sudah lahir Suwaibah." "Iya, Tuan, sudah lahir. Keponakan saya itu berubah." Parobah maksudnya. Bahasa Indonesiana parobah napa? Èngghi la ka iyâ, pon. Jhâ' adâ' bahasa Indonesiana, Ka'. Bânnya' masalah dhunnya adâ' bahasa Indonesiana. Parobah nèka adâ' bahasa Indonesiana. Nyapo' adâ' bahasa Indonesiana kèya. Napa nyapo'? Nyabut. Tang ponakan jâ' parobah. Lakè' apa binè'? Arapa mè' tanya'aghi lakè' binè'? Karna mon andi' ana' binè', aib. Dhâddhi Abu Lahab nèka tako' andi' ponakan pas binè'. Sebagai bangsawan, todus, aib. Mon pas ponakan binè', gengsi. Èjâwâb, "Lakè', Towan." Ghâjâ' bân bhunga Abu Lahab, andi' ponakan ta' dus-nodusi ka abâ'. Sakèng dâri bhungana, sampè' Suwaibah nèka èmardhika'aghi. Kakè mardhika, dhâddhi rèng biyasa bânnè tang budhâk kakè. Lha, khuffifa anhul adzab, ghârâ-ghârâ senneng dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabbhi Abu Lahab. Mè' senneng, polana lakè' sè lahèr. Abu Lahab setiap malem Sennèn èpaparèi sèksana. Bâdâ sè adhâbuwâghi bânnè coma parèi, tapè kalowar aèng dâri pola-pola. Sehingga setiap malem Sennèn bân arè Sennèn, Abu Lahab nèka ta' èsèksa. Salaèn ta' èsèksa bisa ngènom dâri pola-pola. Sè laèn panas, sè laèn èsèksa. Abu Lahab salamet setiap malem Sennèn bân arè Sennèn, padahal sè bhunga kèng marghâ lakè'èng, padahal Abu Lahab ka'dinto kafir. Rèng Lawangan Dâjâ, ajunan Islam. Ajunan sè bhunga bânnè marghâ lakè', kèng polana sè lahèr Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Pas amolodhân rabu kadhi mangkèn ka'dinto, maka tadâ' polè bâlessâna ka sampèyan, kecuali sampèyan ghu'-lagghu' maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, amin kabbhi mon ghi' ta' amolodhân. Mandhâr bisa'a amolodhân. Amin. Cuman, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, molodhân nèka ibâdâ, jhâ' jung-ngejjhungan. Bisa èparajâ nga' mangkèn nèka kamampowan, èyatorè, Ka'. Ta' bisa, tèghâl ta' napa. Adhu, todus engko' mon tang berkat nè'-kènè', kan yâ no rajâ, tèghâl. Ta' osa kèr-pèkkèran tatangghâ masalah berkat. Tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs karo nyombhâng ngakan. Mangkana sampèyan sesuai kemampuan. Pala mampu ngonjhâng orèng 100, 100 ta' napa. Ta' bisa mon 100, sè bisa 50, ngonjhâng 50 orèng ta' ponapa. 50 ta' bisa, sè bisa 10, amolodhân 10 orèng nèka padâ essa. 10 orèng ta' bisa, kalèma sè bisa. Amolodhân kalèma bân tatangghâ sekitar ta' napa. Kalèma ta' bisa, ko' sè mampu nèng kaduwâ. Yâ mon kaduwâ kèng arembhughân, Ka'. Mon ta' kèng amaèn bulu tangkis polana. Iyâ. Yâ, mon padâ kèng cè' ta' bisana. Makè ta' amolod ta' napa, Ka'. Ka masjid noro' dubellâsân ta' napa. Jhâ' maksa'aghi. Tèngghâl jhâ' sampè' tang-taotang. Tako' molodhânna marè, otangnga sè ta' marè sampèyan. Ghânèka kan la ngampong molotan, la amolotan. Sampèyan rabu mangkèn nèka salamet sèttong, salamet kabbhi bingkèngan. Amin, Allahumma. Kèng bisa amolotan dhibi' torè amolotan, ma'lè padâ è ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' bisa, bhunten ta' ponapa. Èngghi napa èngghi? Coman makè ta' amolodhânna sè amolotan jhâ' sampè' bâ'-jubâ'âghi. È Bangkalan ini sudah terkotak-kotak. Di Bangkalan nèka ada salah satu kiai yang pemahamannya tidak sama dengan manhaj Firqatun Najiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga Bangkalan nèka terkenal, bâdâ kiai rajâ. Andi' pondhuk maksudnya, bânnè orèngnga nè'-kènè' nga' ghulâ nèka. Bânnè orèngnga sè rajâ nèka. Nèka molotan bid'ah. Atahlil, maso' naraka. Ka kobhurân, syirik. Nèka sampè' ada tiga kecamatan. Nèka ta' andi' atahlil, molotan mangkèn ta' amolotan. Gara-gara orèng sèttong nèka. Nèka bulâ bid'ah, polana ta' èkalako Kanjeng Nabi, kabbhi bid'ah. "Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Mon la ta' èkalako Kanjeng Nabi nèka sessat, mon sessat nèka maso' naraka. Ghulâ è Bangkalan mon apidato èkoca' bi' ghulâ, "Torè napa orèng jhâ' paka naraka kabbhi? Jhâ' sowarghâ lega." Ro kèng masalah urusan kèng ta' padâ orèng pas naraka kabbhi, pas maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Bi' ghulâ èkabâlâ, makè maso' sowarghâ mon kadhibi' ghânggu. Apa èkalakowa? Entar ka bârâ' è sowarghâ tadâ' orèng, entar ka tèmor tadâ' orèng, ka lao' adâ' orèng. Po'-capo' kalowar kèya mon kadhibi' sengkeng. Torè maso' sowarghâ areng-bhâreng, mon karo masalah ta' padâ, kasokanna molod, ta' kasokanna molod, ta' dâgâ naraka, Ka', bhunten. Mon karo kasokanna tahlil bân ta' kasokanna tahlil, ta' dâgâ maso' naraka. Sè kasokanna tahlil, torè atahlil. Sè ta' endâ' neng-enneng è bengkona. Sè atahlil molè ollè berkat, pènta berkatta kan nyaman. Kon-rukonan saos, Islam nèka ta' kodhu padâ, Ka'. Imam Malik bân Imam Syafi'i, ghuru Imam Malik, Imam Syafi'i santrèna. Imam Syafi'i andi' morèd Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Ta' padâ tello' nèka, kèng adâ' sè bângal anaraka'aghi. Imam Malik mon andi' udu' nyeddhing ka rèng binè', ta' bhâtal. Imam Syafi'i nyeddhing ka rèng binè' mon andi' udu', bhâtal. Gara-gara nèka ta' padâ ghulâ bân sampèyan saè. È kanto noro' Imam Syafi'i, hajji ka Mekkah noro' Imam Malik. Sehingga atowaf pagghun andi' udu' makè nyeddhing ka rèng binè'. Nyaman ta' nyaman? Sanèka ketika bhidhâ nèka torè papolong, ketika èpapolong jân saè, alengkapaghi antara sèttong bân laènna. Imam Syafi'i adhâbu, "Setiap tamanco', setiap taè ghâlânon, setiap kotoran taèna jhuko', nèka najis karna al-mustaqdzar, secara tabi'at èkabâji'i bi' manossa." Imam Malik adhâbu, "Ente' ghâllu jhâ' kor najis, tamanco' jhâ' tabi' parkara sè noro'. Mon parkara sè noro' apa ca'na sè ètoro'?" Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, najis taèna. Taèna cekcek najis, cekcek ta' èkennèng kakan. Ajâm, ajâm èkennèng kakan. Taèna, yâ padâ. Ajiyâ paghellâ' sampèyan. Macem ngodiyaghi la sampèyan. Nèka Imam Malik adhâbu sanèka. Imam Syafi'i mor ta' adhâbu najis. Cuman, Ka', justru ketika pendapat ta' padâ nèka sè ontong ghulâ bân sampèyan nèka lho. Ghulâ bân sampèyan madhhab Imam Syafi'i, ta' ènggi? Tamanco', taèna jhuko', najis napa ta' najis? Tapè aslina ghulâ bân sampèyan ta' noro' Imam Syafi'i. Ghulâ atanya'a ka rèng Lawangan Dâjâ nèka. Sampèyan mon amassa' jhuko' bhândheng, taèna bhândheng èbuwâng napa bhunten? Ta' èbuwâng, Ka'. Ta' èbuwâng. Cakalan, èbuwâng napa ta', ko' tongkol kassa', èbuwâng napa ta' èbuwâng? Ta' èbuwâng. Mon noro' Imam Syafi'i sampèyan, kadhi napa hokomma, Ka'? Ko' bhândhengnga èghuring ka bâjân, bâjânna najis, jhuko'na najis. Èangka' ka pèrèng, bâjânna èberri' aèng massa' sarimi, sarimina najis. Èghibâ ka langghâr, jhuko'na kakan, sarimina ètotta', salangghâr najis kabbhi. Ontong bâdâ Imam Malik adhâbu bahwa tamanco' nèka soccè dâri sè èkennèng dhâ'âr, Ka'. Dhâddhi pola bhândhengnga ta' mèlo, taèna ompa' padâ ènggi. Sanèka bhidhâ pendapat. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' osa mon ketthong, anu, ta' padâ naraka. Ente' ghâllu, padâ kèng ngamponga sowarghâna padâ ta' noro' andi', jhâ' kor naraka'aghi orèng. Kaulâ serrèng ngabâlâ, Islam nèka padâ bi' ghârighi', nah. Ta' padâ. Kèng makè ta' padâ torè kerja sama, sama. Kapan ta' padâ jhâ' patang calè, padâ èkabhuto rè, Ka'. Mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr sampèyan, mon sè lèma' nèka èssèna pol-empol kabbhi. Èghâbây apa? Ngakan ta' bânnya' ollè nasè'. Dâ'-pandâ'ân. Èghibâ alandhu' ngalto' landhu'. Jhâ' ta' sekken. Ya Allah, èpa ta' padâ, bâdâ pol-empol, dâ'-pandâ' kèng lempo. Jhâ' co-koco maghi dâ'-pandâ'. Mon bâdâ kèyaè sè ngadhep pol-empol rè. Bekasan kotta kemma, Cong? Ka tèmor kèyaè, wah, ka lao'. Dâ'-pandâ' kèng mon bâdâ kèyaè nèka ngadhep, Ka'. Nèka maghi palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Dimma jeddhing, Cong? Ka tèmor kèyaè, wah, ka dâjâ. Noh. Mon ta' èpongka' cèthak jiyâ bi' kèyaè, yâ. Rènjhâng. Tapè bânnè okoranna. Allah aghâbây tonju'. Mon nèka kèyaè, tonju' untuk neddhu sakanca'an. Sèra nèka? Rèng soghi rèya. Kala' mon neddhu paraddhu bâdâ pèssèna rèya. Mon rèya rèng malarat jhâ' neddhu rèya. Ta' ètoro'. La ta' ètoro' èco-koco mon neddhu bân nèka sampèyan. Arèya rèng malarat. Jhâ' patang co-koco. Padâ èkaparlo nèka. Sè soghi, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè soghi, abit masjid sè dhâddhiyâ, Ka'. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon sè malarat èco-koco, sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalèya? Co-koco sè malarat, sè soghi mon ta' lotto', mayyit è romana adâ' sè mèkola, yâ. Yâ bhender, mon ta' bhender èkoca'è dinna' mangkana. Jhâ' ghulâ jhâu dhi Bhângkalan. Jhâ' co-koco sè malarat, mon sè malarat èco-koco, bâgi sè soghi haram ta' kèra andi' roma. Sapa sè aghâluyâ lulu, Ka'? Torè. Mon tadâ' sè malarat, sèra sè ngala' adhâlebhân lako? Budhu odi' nè. Èkaparlo, soghi èkaparlo, malarat èkaparlo. Pakompak duwâ' nèka arampè, jhâ' patang co-koco. Mon duwâ' nèka kompak arampè, makè roko' kennèng kèpè' nyaman dâ' iyâ. Nèka la kèpè' roko'. Ta' kèng polana kompak antara sè soghi bân sè malarat. Jhâ' co-koco. Allah sè adhâbu, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyah." Sengaja bi' Allah èghâbây bâdâ è attas, bâdâ bâbâ, bâdâ tengnga, bâdâ soghi, bâdâ seddheng, bâdâ malarat. "Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyah." Ma'lè patang bhuto. Mon soghi kabbhi, matè manossa nè. Mellè bherrâs ètotop tokona, mè' ètotop, Bu'. Èkakana dhibi' lè' pèssè bânnya'. Ta' ruwet sampèyan. Mellè bensin ètotop kèya, pon, mayang ghuyâ dhibi' tang bensin, lè'. Arapa? Yâ pèssè bânnya'. Èrèng alako ta' endâ'. Mè' ta' ellem, Ka'. Iyâ, pèssè padâ bânnya'. Matè panabit. Mangkana kaka' ghulâ è Jakarta ngoca', ghulâ andi' tarètan è Jakarta. Kaka' ghulâ nèka nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Mè' aghellâ' kennal sampèyan. Oh, nèngghi. Ana apa mè' dâ' iyâ? Kaka' ghulâ nèka ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Asik, ya, kok. Arè taon dâteng nangghâ'aghi orkes bhâi, deh. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Yâ padâ jhâ' la tarètan, kok. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Bâdâ faidana bângsa, atokar pakompak. Ghârighi'. Allah aghâbây jari manis, kennengnga sello'. Sèra nèka, rèng binè'. Bân-parabân, roh. Tèngghâl makè sampèyan makè tekka undangan tèngghâl lambat bi' marghâna alè sè èpabecce' ta' lem rapa. Pong ghi' ngodâ lè la abâddhâ. Jhâ' mon ghi' ngodâ los nèng binèna sampèyan. Pong alos, pong konèng. Mon la omor 80 bânnè los nèng, nèng los sala ta' konèng celleng polos. Mon la towa, bânnè karo kèro, kerso'. Apa kerso'? Iyâ kerker ta' maso'. Mon la towa kerso', dhâddhi pong ghi' nyeng-tennyeng la soro abâddhâ, mangkèn lebur èpelpel. Mon la omor 80 ghu-lagghu abâddhâ binèna sampèyan, èlkèt karo kèro kabbhi bâddhâ. Dhâddhi pong mangkèn la soro kabbhi, la torot. Allah menciptakan kelingking. Inilah pemuda harapan kita. Kènè' mantep. Jhâ' co-koco makè nè'-kènè'. Lambâ' maèn sut-sudhân, roh. Mon teppa'na rèya makè pol-empol kala. Kala. Makè nè'-kènè' jhâ' co-koco, èlong mon ghâtel sè mangkat rèya. Arèya makè ampon entar ka kèyaè jhâ' bâghi ka èlong, ghurbâng èlongnga. Ada fungsi masing-masing. Èngghi. Sanèka. Dan ini yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nèka bagaimana sukses dakwahnya? Karena Rasulullah berada dalam sebuah keanekaragaman dalam kebersamaan. Ta' padâ tapè kompak. Rasulullah bukan ahli siasah, tapi punya mertua dan sahabat yang ahli politik dan strategis perang. Siapa? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rasulullah itu bukan orang kaya raya, karena beliau tidak mau harta, tapi punya sahabat yang punya harta banyak. Siapa? Utsman bin Affan. Kanjeng Nabi punya sahabat yang bernama Umar bin Khattab. Umar bin Khattab bukan ahli siasah, bânnè ahli politik. Ta' andi' dhunnya, kèng andi' calo'. Urusan carok sè laèn mundur kabbhi, apa ca'na Umar? Mon ap-sa'ap tako'. Apana polè karo orèng. Sayyidina Umar nèka mon peddhângnga èbukka' nèka mon 10 cèthak ngala' nèka. Ghi, persis bân sampèyan, gerrang èpaghemmet bân thak-cèthak. Punya Sayyidina Ali, pemuda yang tangkas dan pemberani, pinterra luar biasa. Èpapolong bi' Kanjeng Nabi sè empa'. Kaulâ bân sampèyan è masyarakat, mon terro suksessa sanèka. Sèra sè seppo, torè agabung ka Sayyidina Abu Bakar. Bâdâ lako è masjid, ta' bisa alako. Yo, kalo bisa nolongè, na'. Kèng engko' nyombhângnga karèna'an. Kan saè, ènggi? Saè. Ko seppo nèka makè ta' alako, pèntè duwâna, karna mandhi oca' rèng seppo. Makè la ngoca' pot-lopot. Mon sè ngodâ, "Allah, Allah." Mon towa, "Allah, Allah, Allah." Mon sè ngodâ, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Sè towa, "Ora Allah, ora Allah." إلهي ربي أنت مولانا، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Èdingngaghi wa towana, "Bandos, bandos, bandos." سبحان الله وبحمده دائما أبدا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله يا كريم على كل حال وعلى كل نعمة ونعمة الإسلام والإيمان. الله أكبر. Lobâr, lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr. Dinah makè lobâr, jhâ' pèntaè duwâna, pèntaè pèkkèran. Rèng towa nèka makè ngoca' lopot mandhi. Arapa? Atèna jujur. Mandhi. Pak Lurah ater pèssè lambâ' ghi' korona adâ'-adâ' 600. Dâri sapa rè, Cong? Arè dingkakè, Pak. Dâri sapa, Na'? Bantuan dâri korona, Pak. Alhamdulillah, mandhâr lanjhâng omor korona jiyâ. Sampè' satèya ta' rè-marè. Du'aaghina, Cong, salam yâ bi' ko' èdu'aaghina mandhâr ongghâ hajji korona. Adâ' makè mekkanna ghin tutup. Korona naè' hajji. Orèng Lawangan Daya pas ngoca' rukun Islam karè empa' èko. Syahadat solat, pasa, zakat, hajji èlang 2 taon. Dhâddhi, makè ta' dhiyâ ta' majâr, kan ta' kèra mangkat kèya. Kèng mandhâr ghi' tekka'a ka Mekkah. Mandhâr ghi' bisa'a ziarah ka makamma Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Mandhâr korona nèka ta' abâliyâ polè, Ka'. Adhu, èpatako' mon nga' ri'-bâri' ro, Ka'. Mon masalah kèng sakè' molaè Nabbhi Adam, orèng la sakè' kabbhi. Kèng pas sakè' èlong tengngel ta' karo ri'-bâri'. Sakè' apa pas èlong tengngel ta' dhing-ngèdhing, Pak? Balsem èciom adâ' bâuna, Ka'. Kaulâ sakè' 15 arè nya' ro'om adâ' bâuna. Yâ kèng mon kapèpè ghi' bisa èjâgâ-jâgâ. Yâ ghellâ'. Wah, sakejjhâ' matè, sakejjhâ' matè, kaulâ sakè' 15 arè haram kèra-pèkkèran, tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântèng. Kan Bhângkalan dâ'-adâ', Ka'. Mekkasân kan tangè. Cè' Bhângkalan dâ'-adâ'. Mekkasân, Sampang, Sumenep nang-tennang, Bhângkalan sudah zona merah. Èngghi napa èngghi? Akhirnya terpaksa belum ada PPKM dari Bapak Presiden, akhirnya Bhângkalan mengadakan lockdown parsial. Èberri' bâcaan ro' dhisa. Dhisa Kelampes. Sè è luar, sè è dâlem. Sè è luar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè pajhâ' sareng. Bhângkalan dâ'-adâ' ri'-bâri'. È Bhângkalan dâ'-adâ', bâkto ghulâ è Bhângkalan, Pa', kanassa menyebar. Ghulâ pan-pan ka' kamman sè ètanya'aghi, "Dhi kamma è Bhângkalan? Kadhi napa kondisi Bhângkalan?" Sè ètanya'aghi Bhângkalan, anapa sè laèn jhâ' adâ' ponapa? Bâkto nèka ghulâ teppa'na undangan neng daerah Paragâ'ân. Undangan pondok pesantren, ikhtibar. Abbhu, polana ghulâ dâri Bhângkalan, kèyaèna pas aberri' pangomoman ka santrè bân sadhâjâ undangan sè hadir, ta' ollè asalaman ka Kè Kholil Yasin sè dâri Bhângkalan, polana Bhângkalan zona merah. Ghulâ kapan dâteng pas nèka ta' langkong kèyaè. Ètelpon Kapolsek, èpakon prokes polana ajunan dâri zona merah. Mara ghulâ nyangghu korbhina korona. Ara, mè' èyonjhâng sakalè mon ta' asalamanna ca'na ghulâ. È ta' abâcco bhâi rapa marèna. Ghulâ kèr-pèkkèr, kèng pèkkèr polè bi' ghulâ kèng coma dina mon karo dâtengnga makè ta' asalaman. Kèng mon molè, dhâggi'. Napa? Kaulâ kaonjhângan man ka' kamman ètobângè amplop, billahi èbuwâng kabbhi amplop bi' kaulâ, Ka'. Ta' toman kèra, oh, pèssè. Iyâ, ma' nyangko cè' bugeng, èbuwâng bân pèssèna. Kèng kaulâ kaonjhângan man ka' kamman ta' toman kèr-pèkkèran masalah songkemman. Apa-napa polè karo è Madhurâ ka Jhâbâ, ta' toman mèkkèr songkemman. Kan tuan rumah sè mèkkèr songkemman. Pas kaulâ kabbhi sè mèkkèr ruwet, èngghi. Bhunten, aghâjâ, Ka'. Kaulâ nèka kaonjhângan pa' kalè ta' èberri' amplop, ta' èsongkem. Kanca kaulâ ngoca', "Telpon, Tad, tako' kèng èkaloppaè." Ta' nelpon, jhâ' bânnè kèng ngala' derrep, pon. Ta' mungkin ngala' derrep alako, ta' èberri' èpènta. Jhâ' kaulâ bânnè kèng alako. Tangghi. Èberri', èkala'. Ta' èberri', èdântè'. Apola. Iyâ pola èkaloppaè ro kaè. Ta' èberri' iyâ molè ta' apa-apa. Mè' kanto pangartèyan dhuli èberri' ghi' bhuru. Coma bhunten makè ta' èberri' ta' ponapa. Ta' parcajâ lodiyaghi onjhâng kaulâ. La jhâ' berri' songkemman, bhunten ta' ponapa. Mandhâr ikhlas, mandhâr mangghâli sè laèn. Èkèng taon dâteng ètorana bâdâ bhungkana apana dâ'. Pon, nèka sponsor intermezzo, ngghi. Kita lanjut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa? Kita para' sajjhâm, pon. Sèra sè ambu, mè' paè kambu, lè. Aku lagi ngabâlâ para' sajjhâm. Dhâddhi, amolodhân nèka niyataghi ka atèna, kèng anga' bhunga'a. Sè ka'dimma anga' bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, ampon abhuktè masalamet orèng sè calaka. Abu Lahab bân malem Sennèn èpasalamet bi' Allah, padahal ennas calaka. Orèng kafir laèn ta' èsebbhut nyamana è Qur'an, tapè adâ' tarèna. Abu Lahab èsebbhut calaka, tapè èpasalamet bân malem Sennèn bân arè Sennèn. Pramèla ka'dinto pabhunga mangkèn, pabhunga. Sè nomer duwâ', kaulâ amolodhân. Salaèn idharus surur, nampa'aghi bhunga, idharul muhabbah, nampa'aghi kecintaan. Karna èdhâbuwaghi, "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikrah." Orèng lebur nèka tandhâna bânnya' akantha sè èkaleburi. Sampèyan mon pa' leburrâ mobil, setiap mobilla orèng ètanya'aghi kabbhi, "Nèka sanapa arghâna?" Mon kredit bârâmpa? Mon bekkas, nèka taon sanapa? Anapa? Jhâ' heran, tempona lebur mobil, mon ta' kèng mellèya mobil sè atanya. Orèng mon lebur dâ' sèttong parkara, pastè bânnya' nyebbhut. Sanèka kaulâ bân sampèyan mon lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, pastè bânnya' nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng. ورأينا العيسى حنت بالسرى إلا إليك، والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك. يا نبي سلام، يا رسول، يا حبيب سلام، صلوات الله عليك. Pasèra orèng sè mangkèn bi' kaulâ bân bi' ajunan èparèngaghi kalahèranna? Luar biasa. Dinyatakan oleh Al-Imam Barzanji dalam Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba, "ما رأينا العيسى حنت بالسرى إلا إليك." Kami tak pernah menemukan binatang yang merindukan kepada orang berjalan di malam hari, إلا إليك, kecuali kepada engkau, ya Rasulullah. Bâdâ orèng sè èentarè hèwan mon kalowar. Kanjeng Nabi mon malem kalowar, hèwan nèka entar kabbhi, onta entar arèndhu. Cèthagghâ sabâ' èdhi'eng sokona Kanjeng Nabi. Embi' entar arèndhu. Kerrong kabbhi hèwan. Cèthagghâ sabâ' èdhi'eng sokona Ghustè Kanjeng Nabi. Sampèyan kalowar sèng malem, pas bâdâ hèwan, cèthagghâ hèwan sabâ' èdhi'eng sokona. Nyèmpang olar kabher ajâ, Ka'. Mangkana Nabi Muhammad nèka èdhâbuwaghi, محمد بشر وليس كالبشر، بل هو ياقوتة والناس كالحجر. محمد بشر. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, padâ bân sampèyan. Sampèyan adhâ'âr, Nabi Muhammad adhâ'âr. Sampèyan asarèn, Kanjeng Nabi asarèn. Sampèyan araji, Kanjeng Nabi araji. Manossa biyasa. وليس كالبشر, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Padâ manossana, kèng bhidhâ. Bhidhâ sakonè' bân kaulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi bhidhâ sakonè'. Kanjeng Nabi mon asarèn, ghân sakonè', sakonè'. Kaulâ bân sampèyan sakonè', sakonè' asarèn. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ghân dhi'-dhiddhi', kaulâ bân sampèyan dhi'-dhiddhi' adhâ'âr. Kanjeng Nabi sakonè'-sakonè' ngajhi, kaulâ bân sampèyan ngajhi ghân sakonè'. Kanjeng Nabi sakejjhâ'-sakejjhâ' asolat. Kaulâ bân sampèyan mon asolat sakejjhâ'. Dhâddhi bhidhâna sakonè' kaulâ bân sampèyan bân Kanjeng Nabi. Èngghi Kanjeng Nabi sakejjhâ'-sakejjhâ' abhâjâng, pan andi' ruwet. "Arihna bis shalah ya Bilal." Ayo, pabhunga kalabân bhâjâng. Kaulâ bân sampèyan mon abhâjâng sè ruwet. Tapolè bhâjâng tarawih pas imamma abit. Pas ngala' lagu Mekkah, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin." È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèyaè." Apa bânnè karo è Lawangan Daya, makè è Bhângkalan padâ. Mon pas imamma abit, abu ngallè, arapa, pas abit ghâllu, ya. Imamma Mekkah. Oh, è tèmor ghâncang, ngallè ka masjid tèmor, polana koca' ghâncang. Ollè samalem ta' pernah kèya. Ta' pernah bâca la ghâncang, ghâncang ghâllu, Cong. Ampon terrossaghi, col, pakengan. Engko' ghi' ta' atakbir, imamma la asojud du kalè. Atarawi ka masjid dâjâ, pas cocok sampè' tangghâl 20. La, dissa' mè' cocok, Bâ. La, ajo teppa', Cong. Sala tarawi neng ala' mennem, na'. Marè tarawi bherri'i kolek. Dhâddhi lakar abhâjâng nèka ngimami nèka aslina abit ghâllu nèka ta' saè. Kèng mon ghâncang ghâllu ta' saè. Abhâjâng nèka mon abit ghâllu ta' saè. Jhâ' bit-abit. Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Sènga', mon ngimami jhâ' bit-abit. Lah, makmum nèka cem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung, mon manjheng abit kè' tengnga. Bâdâ rèng lakè' ta' ngandung, kèng kolesterol, asam urat, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo', kabbhi bâdâ. Dhâddhi jhâ' bit-abit mon abhâjâng. Ghi? Padâ mang, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Paèntèng mon ngimamin. Tapè paèntèng bânnè paghâncang. Ghâncang ghâllu, ta' essa. Kaulâ mangghi è HP ghi' dhân pasar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Jhâ' malaèkat tokang tolès pas atanya, "Dâ' remma ètolès arè kè?" Malaèkat sèttong nyambit, "Tapokaghi ka colo'na marè." Abâca cem-macem mon pas èpaabit, Ka'. Pona polè pas rèng towa. Iyâ la nga' rèng Lawangan Daya rè mon ngimami kan maca juz 30, kan la saè, ta' ènggi? Coba maca Al-Baqarah, Ka'. Rèng tarawih, kecuali la è Mekkah. Makè ta' mahsurin ka salah, sudah maklum, orèng la onèng. Sè siap bhâjâng abit amakmum, sè ta' siap molè bhâi. Kan sanèka, abhâjâng è hotel, abhâjâng è compo'ong. Mon è kanto jhâ' cem-macem, jhâ' la molaè maghrib pas langsung ngajhât ka sorat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan naml, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Maghrib langsung maca An-Naml. Enjâ' marè abhâjâng emba pas jâlèkè. Cong, sorat apa ghi' buru? An-Naml. Apa artèna, Cong? An-Naml jâ bilis. Oh, bilis, yâ. Dhâggi' Isa maca apa kakè, Cong? Isa dhâggi' engko' maca, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Sorat Al-Fil. Apa artèna Al-Fil, Cong? Ghâjâ, bâ. Ètemmo jhâ' ghâjâ emba nyarè sandal pas macecceng ka tèmor. Dâ' emma, Bâ? Saporana, Isa bhâjâng è bengko bhâi. Arapa, Bâ? Bilis ghi' buru 2 jam, Cong. Mon ghâjâna èpaburu billahi sobbhu ta' kèra marè. Kanjeng Nabi nèka tamaso' orèng sè palèng ènthèng mon abhâjâng berjemaah. Kanjeng Nabi nè mon berjemaah palèng dhâmmang, bânnè ghâncang, dhâmmang, ta' èpaabit. Èng palèng abit ketika abhâjâng kadhibi'. Nè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nè kalo' toman abit mon berjemaah. Lebbi-lebbi pas Kanjeng Nabi ngimami pas bâdâ na'-kana' kènè' nangès. Nèka èpaghâncang bi' Kanjeng Nabi. Ta' toman anapa? Sanget ajâgâ parasaan Kanjeng Nabi nèka. Mangkana Kanjeng Nabi nèka èdhâbuwâghi neng shalawat ala asyrafil anam, "Laisa azka minka asla qattu ya jaddal Husaini, fa alaika Allahu shalla daiman tulad duhuri ya Nabi salam." Ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika, laisa azka minka asla. Tadâ' manossa nèka sè atèna lebbi bersè dâri Kanjeng Nabi. Ta' toman menyinggung, ta' toman masakè' parasaan orèng laèn. Sampè' asolat, ta' toman maabit, tako' bâdâ atè sè ta' saè, aromasa aghâr ketika asolat berjemaah. Napa-napa polè sè laèn, akhlakka Kanjeng Nabi alos luar biasa, Ka'. Kanjeng Nabi nèka sèttong bâkto manamoy bân para sahabat bân rombongan. Ta' patè bânnya' mungkin sahabat kancana nèka, katello, kaduwâ. Manamoy dâ' sèttong romana sahabat sè laèn. Towan romana ghâjâ' bhunga Kanjeng Nabi polana rabu. Abbhu, bi' towan romana dhuli nyarè kaangka' ka dâpor. Iyâ jhâ' rèngan laèp adâ' pa-apa. Coma bâdâ korma. Rèng lakar la bhungkana korma sè bânnya' è ro' Mekka nèka. Èangka'aghi korma nè dâ' Kanjeng Nabi. Abbhu, Kanjeng Nabi èangka'è korma nèka langsung ngala', ngarghâi, langsung èdhâ'âr. Pas èdhâ'âr mèsem Kanjeng Nabi. Bhunga towan roma polana Kanjeng Nabi mèsem. Adhu, berarti cocok korma rèya ka Kanjeng Nabi. Èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi sambi mèsem. Sampè' èpatadâ' sè bâdâ bi' Kanjeng Nabi èdhâ'âr, Ka'. Towan roma ghâjâ' bân bhunga, polana cocok bi' Kanjeng Nabi pas èdhâ'âr. Salastarèna ghubâr, rombonganna Kanjeng Nabi pas atanya, "Ya Rasulullah, ta' biyasana ajunan mon adhâ'âr kadhibi', sahabat sè laèn bhârengnga nèka ta' èpatabâri." Karna Kanjeng Nabi nèka ta' toman adhâ'ârân kadhibi'. Sapèrèng kaduwâi, mon du pèrèng èkampaè sanèka. Ta' toman adhâ'âr kadhibi'. Bâkto nèka adhâ'âr kadhibi'. Dhâddhi iskal janggal ka sahabat. Mè' sanèka ta' biyasa. Dhâddhi samponna ghubâr mator, ta' biyasa Kanjeng Nabi. Bâdâ ponapa kèra-kèra? Kèng bâdâ tandhâ ponapa mè' ajunan adhâ'âr ghellâ' kadhibi'? Ta' èparèngè sè laèn. Ta' biyasa ajunan kadhi ka'dinto. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi sambi mèsem. Bi' engko' kala' èkakanè kadhibi'i kormana. Korma sè èbâghi jhâ' cèlo'. Mon kakè bi' engko' èberri' pas kakè ngakan, tanto kakè mowana mreddheng karna cèlo'. Mon kakè mowana mreddheng, towan roma ngartè jhâ' kormana jhâ' korma apa', korma cèlo', pastè andi' parasaan kecewa karna korma jhâ' èbâghi. Pastè todus towan roma ka engko' bân ka kakè. Mangkana bi' engko' ta' èbâghi, èkakan bi' engko', sehingga engko' pagghun bisa sambi mèsem sampè' marè, sehingga bi' towan roma kormana nyangghu ghântheng. Ghâjâ' bân bhâghus akhlakka Kanjeng Nabi, Ka'. Nga' nèka nè parasaan èjâgâ. Sapora, Kholil Yasin entar ka labângan dâjâ. Pas èberri'i korma, èkakan pas cèlo'. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Arè korma apa accem rèya?" Adâ' orèng sè bâdâ bi' nèka, Ka'. Mangkana Kanjeng Nabi nèka tamaso' orèng sè akhlakka palèng bhâghus. Adâ' akhlak sè lebbi bhâghus dâri akhlakka Kanjeng Nabi. Adâ', ta' mangghi, Ka'. Ghulâ acarèta sakalèyan aghi', ghi. Ghulâ pas toron apa sa? Yâ ngonjhâng dhibi', Ka'. Mangkèn kèng ngampong ka. Ghulâ acarèta sakalèyan aghi'. Setuju napa ta' setuju? Mangkèn ta' setuju apa ghulâ acarèta ghulâ? Lanjut, Ka'. È Madinah bâdâ sèttong pasar, Ka'. È pasar nèka bâdâ Yahudi, towa, sala towa, buta. Sala buta, malarat. Sala malarat, ngemmès. Sala ngemmès, bâkto ngemmès abâ' jhubâ'âghi Kanjeng Nabi ta' bâmbu. Pas sèttong jhubâ' engko', kong. Sala Yahudi, buta, towa, malarat, ngemmès. Ghi' abâ' jhubâ'âghi Kanjeng Nabi. Dhâddhi, neng-enneng è bâng-labâng sambi neggu' cantèng. Yahudi, napa sè èkaoca'? Sènga'. Sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng sè anyar dâteng dâri Mekka sè anyama Muhammad. Muhammad nèka lècèk. Muhammad nèka ghendhek. Muhammad nèka korang ajhâr. Mon Muhammad nèka bisa nyèbâ' bulân, nèka kèng tokang sèhèr. Mon Muhammad nèka bisa makalowar aèng dâri ghârighi', nèka kèng tokang sèhèr. Sènga' jhâ' parcajâ ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad nèka kèng mamortadda kaulâ sampèyan dâri aghâma patung. Sènga' jhâ' endâ' mon èajhâk Muhammad dâ' aghâma sè laèn. Arè ta' bu-ambu. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi wafat. Salastarèna Ghustè Kanjeng Nabi wafat, akhèrra sahabat Abu Bakar atanya ka pottrana, Siti Aisyah, rajina Ghustè Kanjeng Nabi, "Fatimah, Aisyah, bâdâ'â lakona Kanjeng Nabi sè ghi' ta' èkalako bi' engko'?" Dâri tabassam, èpolong bân orèng mèsem. Min wajhi tulqin, dâri mowa jembhâr ketika apolong bân orèng. Dâri lambâ' serrèng asodâko, abhâjâng sonnat, ngajhi, bâdâ'â lakona Kanjeng Nabi sè ghi' ta' èkalako bi' engko'? Bhunten, Abi, lastarè èkalako sadhâjâ. Kèng sabellum wafat, Ghustè Kanjeng Nabi nèka andi' kabiyasaan, bân ghi' lagghu' entar ka pasar Madinah. Anu apa? È pasar nèka bâdâ Yahudi towa buta abâ' jhubâ'âghi Kanjeng Nabi. Dhâ' nèka bi' Kanjeng Nabi bân ghi' lagghu' èyatorè roti, èparèngè dhâ'ârân èdulâng. Rè'-narè' èdulâng roti. Sehingga Yahudi nèka ta' osa mellè roti, pèssèna èlong-polong, karna bi' Kanjeng Nabi sè èberri'i roti. Bân Yahudi nèka ta' onèng jhâ' Kanjeng Nabi sè adulâng, jhâ' buta nèka. Abu Bakar. Bisa. Kèra-kèra èpèkkèr mangkèn ghulâ sampèyan bisa napa enten èkanto bâdâ? Ta' bisa. Akhèrra, Sayyidina Abu Bakar nèka pas ghibâ roti, entar dâ' ka pasar Madinah. Saampon dâpa' ka pasar Madinah, ternyata Yahudi nèka pagghun bâdâ è bâng-labâng, ngemmès. Bân Yahudi nèka ta' onèng jhâ' Kanjeng Nabi ampon Wafat ta' onèng. Pagghun abâ' jhubâ'aghi. Sènga' sampèyan. Sènga' jhâ' atoro' ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad nèka ghendhek, Muhammad nèka lècèk, Muhammad nèka tokang sèhèr. Mon Muhammad nèka bisa nyèbâ' bulân, nèka kèng sèhèr. Sènga' jhâ' atoro'. Muhammad nèka kèng mamortad kaulâ bân sampèyan dâri aghâmana patung. Sènga' jhâ' endâ' mon èajhâk. Tempona ngoca' ta' ambu sakalè bi' Abu Bakar pas èpasang roti rè ka colo'. È ambu sè ngoca' jhâ' colo' ngèbâ. Marè èkaèl-èkaèl pas atanya, "Pasèra sampèyan sè nolâng roti?" Èjâwâb bi' Sayyidina Abu Bakar, "Ghulâ nèka orèng sè biyasa adhulâng sampèyan bâri'-bâri'." "Bânnè nakal, bânnè sampèyan, nakal sampèyan mon èkabâlâ sè ri'-bâri', bânnè." "Mè' èpangghi Yahudi, jhâ' ghulâ bânnè sè ri'-bâri', jhâ' rèngan sampèyan buta." Laèn, akhlakka laèn. Èpangghi, orèng sè ri'-bâri' kassa' ètemmo jhâ' ghulâ la towa, ghighi karè tello', rotina èkocèk ghâllu èpaancor. Bânnè èbâghi bungkol nga' ghi' bhuru jiyâ. Arè ghulâ sè akaèl pal-tapèlpal. Arè sè la rotina ta' èkollè dâggi' ghighi cekka' ka rotina. Laèn. Ta' padâ bânnè. Sè nomer duwâ', orèng sè ri'-bâri'eng sè nolâng roti. Nèka sabellum maghi amèt ghâllu. Ata' langkong ghâllu èkabâlâ jhâ' èbèrri'ân roti. Bânnè korè pasang ka colo' nga' ghi' bhuru rowa. Bânnè. Bânnè, ta' padâ bânnè. Sayyidina Abu Bakar molar è ajunanna Yahudi. "Ya Rasulullah, nèka ajunan luar biasa. Ajunan sè èbâ'-jhubâ'aghi, ajunan sè èco-koco, tapè akhlakka ajunan ghi' bisa lebbi bhâghus dâri ghulâ. Sementara dân ghulâ ka'dinto ta' èco-koco bân ta' èna-èna." Yahudi, onèng sampèyan ghi, pasèra orèng sè biyasa sè adhulâng roti kalabân alos, sè rotina èkocèk ghâllu polana sampèyan towa, sè pan èdhulânga atotoran ghâllu? Pasèra? Ka'dissa' Muhammad Rasulullah, sè bi' sampèyan èna-èna, sè èco-koco, sè èbâ'-jhubâ'aghi. Yahudi nèka pas nangès. "Sampèyan pasèra?" "Ghulâ Abu Bakar mattowana." Abu Bakar saksèyaghi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dân ghulâ parcajâ mon sanèka ghân mangkèn Allah Pangèran ongghu. Muhammad nèka berarti lakar utusan ongghu. Jhâ' sakènga bânnè utusan, ta' kèra sanèka. Ta' kèra sanèka. Nèka lakar utusan ongghu. Akhèr Yahudi ka'dinto maso' Islam. Saporana, ta' osa ajunan. Ghulâ sè ampo apidato man ka'-kemman. Kèng mon èronè dhânèka, ta' bisa, Ka'. Ta' bisa. Mon pas èarè' lancor, pas bâdâ rèng neggu' cantong. Sènga' ghi. Jhâ' ngonjhângan Kholil Yasin dhi Bhângkalan. Kassa' ta' topapan ta' kaè, lho. Kassa' sè èonjhâng bânnè kèng alèm. Kassa' kala' èonjhâng alasanna coma duwâ'. Sè nomer sèttong kèng polana calèpèr, sè nomer duwâ' kèng polana mowana ghântheng. Ompama. Ala neng-enneng rapa jhâ' aku mènter lagi dhingngaghi. Sènga' jhâ' onjhâng kèya. Kassa' makè mondhuk ta' tao bâlâng, lep. Jhâ' lambâ' ta' ngajhi sakalè, sènga' jhâ' onjhâng kèya. Insyaallah ghulâ entar, Ka'. Yèn tarè' èghibâ'aghi bhâtan, cècèrraghi ka colong. Ma' lèya tal-talan ghighina. Sapa kotak? Apalagi yang tello orang. Itu akhlak Rasulullah. Mangkana èbâca'aghi neng maulid nèka, bâca'aghi Kanjeng Nabi nèka. Ma'lè ghulâ bân sampèyan pas ombâr cinta. Ma'lè pas kennal. Mon la onèng jhâ' Kanjeng Nabi kadhi nèka, ghulâ bân sampèyan sè sabellumma sa-biyasa, "Ya Rasulullah, ta' bisa nèndhâ, kèng mandhâr bisa'a usaha untuk jâ-ngajâ nèro." Mè' pola èkapolong è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nè, sè hadir nèka, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Mon ta' parcajâ la mangkat sampèyan. Mon lo' parcajâ, ghulâ rèng parcajâ tennang-tennang ènggi. Insyaallah salamet kabbhi. Mon Abu Lahab saos kafir bisa aprèi malem Senin, masa' rèng Lawangan Dâjâ amolotan kadhi ka'dinto pas ta' maso'a sowarghâ, Ka'? Ènggi napa ènggi? Sala sanèka sampèyan è alam kobhur èberri' bocoran partanya'an la nèka. "Man rabbuka?" Jawabbhâ, "Allahu Rabbi." Kan la tokang kabbhi. Adâ' ujian è dhunnya nèka, ujianna la èkabâlâ ka adâ' soalla, Ka'. Mon jawabbhâ la èberri' bocoran pas sampèyan ta' bisa ajâwâb, sara sampèyan. Mangkana mangkèn sampèyan nèka jhâ' nya'-bânnya' alako rèng sabhârâng. Ngapallaghi jawabbhâ bhâi. Ya Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu kiblati, wal Qur'anu imami, Al-Islamu dini, Al-Muslimuna ikhwani. La ngapallaghi? Mon la apal la matè, Ka'. Ya, pala la apal. Nyaman malaèkat pana tanya, "Man rabbuka?" Apal, Ka'? Apal. Insyaallah èpal-pal sampèyan. Sala sanèka sampèyan ghi' èberri' koncina sowarghâ. Iftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nèka koncina sowarghâ. Masa' mon la andi' kunci pa ta' maso'a, Ka'? Yâ tao makè andi' kunci tako' labângnga sarè ta' ètemmo. Ècocokaghi ta' cocok. Apa coba potong kuncina, yâ? Kunci naraka andi' sampèyan. Ajiyâ, yâ, jhâ' ta' andi'. Sowarghâ kabbhi sampèyan. Jhâ' Allah èpasalamet. Amin. Allahumma. Tuan rumah. Bapak Sulistiono beserta keluarga, sè amolodhân bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr èghântèna kalabân ghântè sè lebbi bânnya'. Ajunan sè rabu, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' sengka, bânnè kèng ta' paya, bânnè kèng ta' andi' kasibu'ân è roma. Dhemmi nyampornaaghi acarana Pak Sulistiono, kèng dhemmi nampa'aghi kabhunga'an dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, dhemmi nampa'aghi perasaan cinta, hadir adhânte' sampè' marè. Samoghâ ajunan sè rabu sareng Allah èpadhâddhi orèng salamet tekka hajhât. Tuan rumah èghântè'è sè bânnya' èpadhâddhi salamet tekka hajhât. Sadhâjâ sè hadir bân tuan rumah èpadhâddhi orèng sè lanjhâng omor tor barokah. Mandhâr èkapolonga bi' Ghustè Kanjeng Nabi sampè' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Saka'dinto, bisa padâ, Pak, korang bân lebbina nyo'on sapora, ta' langkong sambi aghâjâ', Ka', ghi. Sambi èdhâk-ghedhâk, bânnè kèng kasar. Jhâ' onjhâng kèya kana' langka jhâ' thak-sentakan, bhunten. Kèng mon bi' ghulâ èpalaon sampèyan ngèddhâ. Pas ghulâ pidato, "Torè patako' ka Allah. Ghulâ bân sampèyan è budi." Dhâddhi tèmbhâng sampèyan ngèddhâ bi' ghulâ èghedhâk ma' lè bhinar. Ta' ènggi, Ka'? Mon la bhinar, iyâ torè pas maca Syaraful Anam, ta' langkong ghulâ ngallèya ka adâ', ta' bisa adhânte' sampè' lastarè polana ghi' andi' jhânjhiyân bân tempat laèn è laong arè lancor. Nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an asli ombâr dâri kaèntèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.